Hallelujah, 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 Lord. Glory, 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 glory. Faapaleina oe Tamai le viiga. Le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. E siomia oe le viiga. E te afio i le viiga, laei oe i le viiga. O le Atua o viiga, e tete mu Satani mana au i lou viiga i le suafa o Iesu Keriso. Malo lanu ma gagana e ifo atu ia te oe. E tautau e laulau faiva lou paia ma lou mamalu. E ifo toele taitai o Malo, o tupu, o alii, o faipule. Viia oe lenei taeao. Atou ma lau afio, agalelei upega tafailagi Tama faamolemole. Ia lou suafa, pale oe i le viiga, laei oe i le viiga ona o Iesu. Amene ma amene ma. Ia, faatalofa atu i lou atunuu Samoa a o e i ai i lenei ituaso ma lenei itula matagofie. Faatalofa le suafa manumalo, le suafa loloto lautele o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. E leai se isi suafa ua na o le suafa o Iesu Keriso. Tatou faafetai faatasi, faafetai lau tatalo. Faafetai le tatou tatalo, faafetai mo Isaraelu, faafetai mo Ierusalema. Haleluia, faafetai mo le aai paia. Haleluia. Pei o le tala a le Tusi Paia a outou vaai, o siomia Ierusalema i le tau, aua le taua. Faaea outou ulu, viia le Alii, tatou vaavaai atu i le Atua ma lona silisili ese ma le faataunuuina o ana Afioga Paia e ofo ai i tatou mo tatou vaavaai atu, faamanu pea lona suafa e le aunoa. Suafa loloto lautele, maualuga ma matalasi o lo tatou Alii, ia viia, ia viia, ia viia lona suafa. E te laulau mai mea o le lauʻai maʻu i luma o e ita mai ia te au. Ua e faauu loʻu ulu le suauu, ua taumasuasua laʻu ipu. O upu ia a le faisalamo i lenei taeao. E te laulau mai mea o le lauʻai maʻu i luma o e ita mai. Ua e faauuina loʻu ulu le suauu, ua taumasuasua laʻu ipu. O le faauuga a le Atua i ona taimi o tiga ma faigata. Haleluia, e atili ai ona tatou malolosi. E atili ai ona e lototele. E atili ai ona e olioli ma e saoloto ma e fiafia. Tafe mai le filemu o le Atua. Mai le taimi e laulau. O le a le taimi na e laulau ai e le Atua meaai mo oe? Pe na o meaai a faaletino lea tatou te vaavaai ia laulau mai e le Atua i lea taimi ma lea taimi. Praise God. Hallelujah. Tatou vaavaai ma e maitau mo tatou maitauina le taimi e laulau mai ai e le Atua ana faamanuiaga e matautia le afioga a le Atua. Ia o a foi ia mea e te laulau mai meaai maʻu i luma o e ita mai. O le taimi na ou fili, o le ata ou fili, o galuega faasalaveia le oloolo leaga. Haleluia. O tatou fili, Meleane a Foluena, talofa, talofa, talofa. Elia Atafua, viia le Atua i lenei taeao. Malo le soifua i lenei taeao, malo foi. Tatou vaai a i le matautia o le Atua i le taimi e laulau mai ai lana tausamaaga ma le tausamiga i o tala ia a Tavita. Pe a tatou faatusatusa ma vaavaai i le faiga o le Salamo ma le talanoa a le tagata o le Atua, e te laulau mai meaai maʻu i luma o e ita mai ia te au, ae sau ai ma le suauu o le faauuga. Le fili ma le tiapolo. Na te tulimatai i tatou a o faia e le Atua nei mea tetele, mea silisili ese, mea agagata i le soifua ma lo tatou ola i le ola o lana fanau tautua ma auauna ia te ia. Na te faia ia mea uma. Taimi o Tavita, a o tulituliloa e Saulo, oka, ua atili ai ona alalaga ma tupu. Haleluia, le loto tele o le auauna a le Atua iā Tavita. E le gata i le o le loto lelei, le loto mamā ma le loto matagofie. Leai se loto palapalā. Taumafai e tulituli e faaleaga le tagata o le Atua. Ae a? Fesolasolatai. Aua ne i ona faaleagaina, haleluia, le auauna a le Atua. Viia le Alii, praise God. Aua ne i ona faaleagaina le tagata. Haleluia, ua faauuina e le Atua. Na te iloa le faauuga na faauu ai e le Atua, o se mea agagatā ma le matautu. Ae taatia pea ia te ia. Ae a? Faapena oe, faapena i taua le tulituliloa o taua le toatele o tagata. Ae a? Fai mea leaga o isi le toatele o tagata ia te oe. Faiga elo o tagata ia te oe. Ae a? Tupu pea lou malosi. Increasing the power, hallelujah, of God in your life and my life and everyone's life. Those who faith, hallelujah, and believe in the mighty word of God. Hallelujah. O le tatou talitonu ma anaana lea i le upu a le Atua. E leai se mea tatou te popole ai, o leai se mea ta. Viia le Alii. E ita mai, ae aumai e le Atua lana faauuga. A ita mai la le tagata, o le tagata e mavae, o le tagata e oti, o le tagata e le toe vaai e le tele o taimi. A o lou Atua na te aumaia ana faamanuiaga aemaise lana upu, ua aumai e apoapoai ma faatonutonu folau ai i taua. Fai mai upu a le faisalamo e te laulau mai mea ai maʻu i luma o e ita mai le taimi e laulau ai le tausamaaga a le Atua i luma i luma o lau susuga a. Vai le taimi e faapaleina ai oe e le Atua ma faauu oe i le suauu ua ua tafe a tau le suauu e suauu e manogi. E tiga na fai mai mea leaga ae tafe a le manogi. O le mea na e ita i le tiapolo aisea? Leaga o le manogi lea, o le manogi lea le tau na o le lagi e mana ua faauu ai oe le atalii ma le afine o le Atua. Ita ua sa vaai le manogi lea sa tilotilo i ai ma vaavaai a o fai viiga o le Atua, leaga ua ia fouvale i le Atua. Ina ua ia faoa le viiga o le, ua taumafai e fao le viiga o le Atua. Fea o i ai Satani? Ua uma na lau lona case. Ua uma na lau. Ma ana agelu o Seoli ma le lepa afi. Ae a oe? Lea la e laulau mai e le Atua le matagofie ia te oe i taimi uma o lau savaliga, i taimi uma o lau savaliga, i taimi uma ta te i ai. Ae a? Tuā ita, taumafai mai le tiapolo i ala eseese. Haleluia, faaaoga mai e le tiapolo o tatou, o tatou tagata vaivai ma le valea, tatou tagata le faitau Tusi Paia, tagata fouvale ma le, ana, ma le lē anaana i le Atua, tagata le matatau. Haleluia. Ua matuā leai se faalogo, matuā feū taliga i faalogo. I anoanoaʻi mea na siʻomia ai le auauna le fai salamo, le fai pese, ae a? Le isi mea lea le pese a le tamaloa a fai viiga, pese i le Atua, malaga i le Atua, faamanu i le Alii, outou o ana auauna. Viia le Alii. O le tagata aoao mai ia te i tatou le faiga o le viiga. Haleluia! O le viiga e tetemu ai Satani. Viia le Alii. Tatou te alagaina le viiga o lo tatou Atua. Na sau lea o le Atua e faamaualuga, faamapuepue, tau lo tatou taua. A taula e le Atua lo tatou taua, e te le taua se mea. Tau e le Atua. Te laulau mai mea ai ma aʻu i luma o e ita mai ia te au. Oka le taimi e laulau ai e le Atua faamanuiaga ia te oe. A. Tatou vaai te tatou toe tepa i tua i le tala ia ia Lapana ma Iakopo. Nai mea e tele foi sa taumafai. Lona uncle, o tagata o lona aiga. A. Ae a? fai mea leaga lava le tagata. O lona uncle, ia lea ua mavae atu, a, le tele o mea na lau, ae a, ae vaai mai, e laulau lava e le Atua i luma o Iakopo mea lelei. Lona taumafai e faasese Iakopo, fai ana faiga iā Iakopo, pei o le ala o le tautua a Iakopo i lana fanau i le, i le teine lea o Rasela, 14 tausaga. Ae a? Ua atili ai ona faamanuia le Atua, ua atili ai ona faatele le Atua faamanuiaga i luga o le ulu o Iakopo. O mea uma sa ia Lapana o tala ia a ona uso, o tala ia a le fanau a Lapana. O mea uma a lo tatou tama, lale ua, ua mauoa ai le tagata lea. Mai fea na mea, e te laulau mai mea o le laoai ma aʻu i luma o e ita mai. O foi na o le nofonofo. Na o le nofonofo ma tilotilo a la e alu Iakopo e galue. Le a la le mea ua toe fai ai ia tala. See atu i lona atalii o Iosefa. See atu iā Iosefa. Oka! Le laitiiti o le olaga ae suʻi faapitoa e le tamā le ofu laulau e le tamā meaai i luma o ona uso mataua, ona uso lotoleaga, ona uso le faamaoni. Haleluia! Ona uso e fai fili ia te ia. Ua e matutua uma ae vaavaai leai ma se tasi e faamaoni. Ke iloa ua faatali le Atua ia te oe, o lo o tuuina ia te oe e le Atua lana faauuga ma le lalelei ma meaai o laulau e le Atua i luma ia te oe ona o mata o e matutua o lo latou ita mai tele tagata. Tagata te vaai tutū mai le upu a le Atua ma tutū mai ae ita ia te oe aisea pe a pe oe e faia le upu a le Atua. Haleluia. E manao ana o latou aisea laga la na fai la na o i le aoga maua latou tusi pasi a oe leai sou sou faailoga. Le ni fai nā faailoga e te faia i le upu a le Atua. E le o i ai se mea faapea. Na o le pau lava le mea, faatali i Ierusalema, afio ifo le Agaga Paia, le vaai le laulau maiga e Iesu Keriso le laoai ma lona ausoo i luma o e ita mai, oka ua matuā, matuā matatuia, ua matua matatau ua atu vale le au Farisaio ma le au tusiupu, o le au Satukaio, o toeaiina, le au faitaulaga, le au ositaulaga. Ua matuā matuā ita ina ua vaai le tautala mai o Petero. Oka le, e tautala i le mana, tautala i le poto, tautala i le atamai, le pule ma le mana mai le Atua. E te laulau mai mea o le laoai ma aʻu i luma o e ita mai. Ua e faauuina lou ulu i le suauu, ua le suauu la le tautala ai le tagata o Petero, o le faauuga a le Agaga Paia. O le faatonuga, nofo i Ierusalema se i maua e outou, se i faaofu outou i le ofu mai le lagi ua uma ona folafola mai e le Tama. So le tatou faatali le ofu. A, sa faatali le ofu. Ua laulau i luma o le motu o tagata aemaise o lea aso tele, o le aso lea o le Pentekoso, o le aso o le aiga masani a le nuu. A lele, vaai lele ua laulau ai e le Atua i luma o le au aposetolo, ua mai latou tala o tagata valea ma tagata le aoaoina. A lea ua latou vaai i ia ituaiga vaaiga eseese. Aisea? Laulau e le Atua mea e. Ua matua na o le ita fememeai ma matautuia o latou loto. Ioe, vaai atu e leai so latou oo. Talu ona latou tutū mai le galuega a le Atua, le au ositaulaga ma le aufaitaulaga, Satukaio ma le au Farisai. E le i ai so latou tautala faapea. Ae omai ai se motu o tagata, 3,000, toe lauga, 5,000, faamalolo le mai, a la e tilotilo e talu na nonofo mai le galuega a le Atua e le i faamalolo e se isi se mai. Tatalo e le malolo se mai. Aisea e fai ma le loto o palapala, e leai se faauuga. Te laulau mai mea o le laoai. E le o ai le tausamaaga a le Atua. Ae a oe? Ae a, o a i tatou? Ua faaaopegaina oe e le Atua e te taumafa i le taumafataga. You are free to eat, to receive. Hallelujah. E te talia le tino ma le toto o Iesu. The bread of life. He is the bread of life. Ne tatou toe o atu iā Iosefa a, o ka talofa i si tamaitiiti. La le ua tuu ae i lalo le lua. Soona fai pe a tatou vaai i le tele o ata e faaata mai e tagata, a tatou vaavaai faaleagaga, e sao lelei lava nei ata e aumai e tagata. Vaavaai atu le faiga, toso atu, toso ane. O le loto o latou manao e fasioti loa, fasioti loa. Fetuiai lava latou ia. La le ua tuu mai lalo le ana, ae a? Praise God. Lele ua laulau mai le taumafataga. La le ua faatau atu. La le ua vaai atu avatu ae na o le tutū ma tilotilo ua toe tuia o latou na vaai atu le uso. E ui ina tau tatala po o a upu la e a ua lagona e faapena i tatou. Te faalogo atu e taumafai mai lava le galuega a le ololeaga e faaleaga oe ae a e te faalogo atu ua E tauga se mea o e lagona i lou loto ona ua le vaai atu i lou uso. A lea ua avatu le uso, a o le a le uiga, o le a le taua? Ae a, vaai la le ua faanofo, ua faanofo Iosefa i manuia o le Atua. E ui na ui mai puapuaga o falepuipui o a mea uma na tuu i ai e tusa ma le faatauina o ia o le pologa. Ae a, Na le laulau e le Atua i nā mea uma faamanuiaga sa i ai le Atua iā Iosefa, e te laulau mai mea o le laʻai ma aʻu i luma o e ita mai. Ua e faauina loʻu ulu i le sua, ua taumasuasua laʻu ipu. E le mavae, e le muta, e le gaogao, ae tumu pea faamanuiaga a le Atua i lea taimi ma lea taimi i le soifua ma le olaga o Iosefa. Praise God. E lelei le Atua. Talofa ma le alosa, viia le Atua, agai mai o si tatou aiga me Hawaii, talofa, talofa, talofa lava. Ae ali mali alosa, e le o i ai se tagata o le a sau vaai mea na e tausami ai faaleagaga. Ioe, tele lava tagata e faia a tatou tala, a tele lava tagata e faifai upu ia te i tatou, ae a ua laulau e le Atua ia te oe. Le uiga o lana tausamaaga o le olioli ma le fiafia, o le loto faamagalo, o le loto alofa, o le loto onosai, e te laulau mai mea o le laʻai ma aʻu i luma o e ita mai. Ua e faauina lou ulu i le suauu, ua taumasuasua lau ipu. Soli, la le ua siitia mai lalo le, mai lalo le tagata ua oti, mai lalo le tuugamau ua siitia, faamanuiaga a le Atua, faapena le uiga o le toe tu manumalo o le fanau a le Atua. O le ata o Iesu Keriso na tanumia, la le ua siitia. Haleluia. Afai tatou te i ai i lea loto ma lea uiga ma ia mafaufauga o le ata o le tatou faamaualalo ma o tatou tautua le Atua i le mea e finagalo ai le Agaga Paia, e faapena ona aumai i tatou mai lalo, resurrection power, e aumaia i tatou mai lalo, there is resurrection power in the blood of Jesus. I ai le mana o le toetu i le suafa, i le mana o le toto o Iesu Keriso. Haleluia. E toe tū mai lou tagata la i ai le, o le, o le toto, o le toto, o le soifua ma le ola o tatou ola, o le toto lea o le malamalama. E ola i totonu ia te i tatou. Haleluia. Ina, ina ia faia mea lelei, faia mea silisili, faia mea matagofie, viia ai le Atua. Le aiga o le faatuatua i lenei taeao. La le ua agai atu Iosefa. La le ua agai atu Iosefa. Viia le Alii. I le a, laulau mai mea ai ma aʻu i luma o e ita mai. La le ua tu mai. La le ua atu vaavaai. La le ua atu te i au pulonou ma ifo. Ah! E au toe ifo foi la e a. Viia le Alii, talofa atu lau susuga i le Faatonu. Viia le Alii. Talofa, o ava lelei taeao, ia faamanuia atu le Atua. Praise God. ua tele le alualua o mea leaga e fai mai, ae a ua faatupu ai pea e le Atua manuia i luga ia te oe, i luga ia te au, i luga ia te au, mo le olioli paia o le Atua. E tupu pea, e tupu pea, e te laulau mai mea o le laʻai ma aʻu i luma o e. Ea, Viia le Alii, tele tagata e faifai upu, e faia ou tala, faia faamatalaga ia te oe, vaai maualalo ia te oe. A oo ina ia te oe tausamaaga o le, o le ola fou ma manatu lelei, haleluia, e aumaia ia te i tatou manatu lelei ma faalogona faale-Atua. Ua taumasoasoa lau ipu. Oka, oka e. Sole ua le mafai ona faamatalatala. Ua le mafai ona faamatalatala. Fai mai pei o le tala foi a lele, amata mai i Tapuvae, a o fua le vai e Esikielu, le tala a Esikielu. Tapuvae, toe fua atu ua i Tulivae, tole agai, increase the bell. Increase the anointing of the Holy Spirit in our life. Matautia le Atua. Ae a? Tatou te taeele i faamanuiaga, tatou te i ai le olioli paia, tatou i ai le fiafia e le mavae. E te laulau mai mea ai ma aʻu i luma o e ita mai. Ua e faauuina lou ulu le suauu. Ua le gata ina laulau mai o le tausamaaga. Te iloa le tausamaaga lea na nofo ai le fine Seepa, sau ma lona atamai, sau ma lona poto, sau ma lona fia iloa, sau ma lona maemaea, ae a? O le lao ai lea na tei le vaai le nonofo a tagata. Haleluia! Tagata o Solomona ma lona aiga ma ana auauna i luga o le lao ai lea. Te iloa a e nofo i luga o le lao ai a le tupu. Te iloa pe a ta nonofo i luga o le lao ai le faasoaina o le lao ai o le tamaoaiga o le Atua. Sole o maka o tagata. E tilotilo mai le lalolagi. E tilotilo mai mata o le tiapolo. Haleluia. Ua e laulau mai meaai ma i matou i luma o e ita mai, ua e faauuina lou ulu i le suauu. Sole ae vaai atu ala le tafe mai pei ia o le afa pe ai e afua ae le iloa o le suauu o le agaga pe ua manogi le mea nei. Te iloa le manogi o le ola e oo atu ai le ola. Te iloa le manogi o le ola e agai atu ai le ola. Amene. E te laulau mai mea o le laoai ma aʻu i luma o e ita mai. Ua e faauuina lou ulu i le suauu. Ua taumasuasua lau ipu. E le gata, e le mavae, e tafe mai, e tafe mai, e tafe mai. Aleluia. E pei o le sau Heremoni toto i luga o mauga o Siona. Auā o le poloaiga lea a le Atua ia oo i ai lana faamanuia. Praise God. Faauta o se mea matuā lelei ma le matagofie lava o uso ae nonofo faatasi pei o le suauu. Tafe mai le ulu, tafe mai le ava, fia fai la sa'u ava. Fia fai sa'u ava. Ia ae leai. Ah. Tafe, tafe mai le ua o ona ofu. Oo loa i ofu taofi ai ina ua atoa fealoloa'i ai le faauuga. Haleluia, le manuia o le Atua. Faataele i tatou le faauuga a le Atua. Manaomia tatou taele le faauuga a le Atua i taimi uma, taimi uma, leaga o le o lo o leaga o lo o fai i tatou mo ona fili. Ae a, e tete mu, e tete mu, e tumamao mai leaga o le manogi lea e te manogi ai lea ou te manogi ai lea, tafe mai le ulu, tafe le ava, tafe le ua o ofu o le taulaga. O le ata o le faauuga ina ia ta i ai pea i la aposetolo na faapea, o le manogi o le ola e oo atu ai le ola. O i matou o le nanamu iā Keriso Korinito, o mea matou te fai atu, o i matou o le manogi i matou, o le nanamu i matou iā Keriso. O mea uma ua tatou faatino is all from Christ. Is all from the supernatural power, Jesus Christ, our Savior and our Lord. Talofa Sami. Talofa Samoa i Sifo, ia viia le Alii, le gata lea se atu i luga. Alan Daisila Moenoa, talofa, talofa, Isaac Junior, Feagai, malo le soifua, viia le Alii, maua mai lenei vaega o le tatou mafutaga ma le polokalame le fanau a le Atua. Te laulau mai mea o le lau ai ma au i luma o e ita mai. Aua la e ke kafu e tagata la e faifai tala faifai upu ia te oe. Amene. Aea. Tele o i latou o so gugu solo mai ae le oo mai. A. Leaga ese foi le faiga o oe e le Atua, ese le faiga o i tāua. Haleluia. Fea le mea e te felo, e tafe le manogi o faamanuiaga a le Atua. Manaia le savali a Peteru i le taimi na savali ai Peteru ae lafo ia lona paolo i luga o tagata e malolo. That is the smell of life. Hello? O le ata, o le a? O le manogi o le ola. O le ata o le faamalologa. A vaai le tagata ia te oe malolo. Fai lou olaga mo olaga e vaai le tagata ia te oe malolo. Haleluia. Ia uiga ma au amio mea uma e te fai, na e te lua mafuta faatasi i lea taimi ma lea taimi ma lea ituaso ma lea ae vaavaai pea lou aiga vaai pea tagata. Viia le Alii. Faafetai i le Atua i lana upu, faafetai i le Atua i lana Afioga Paia. Fou pea le Afioga a le Atua. In every single minute, every single time, the word of God, hallelujah, new to us. Hallelujah. E manuia le mea e alu i ai, e manuia le mea e auina ai, e le foi fua mai. E le foi fua mai. Aia. Foi mai le upu a le Atua ma manuia i le Atua. E foi mai foi ma le malaia pe afai, hallelujah, o oe o le tagata o le malaia. Tatou te o i le malaia, aisea tatou le talia ma le faamaulalo le upu a le Atua. Tatou le talia i o tatou loto le fetalai mai o le Atua. E le foi fua mai la. E foi mai ma le manuia, e foi mai foi ma le faaletonu ia te. E foi mai le upu a le Atua i le Atua ma lou ma le iuga o oe, ma le iuga o au, o lou manuia ma lou malaia, i lou talia ma lou faapelepele ma lou anaana i le upu a le Atua. Aleluia. Ma lou migao i le upu a le Atua. Ae i ai foi ona tua atu, faasala a le Atua ia te. A le mea lea na faasala ai le nuu. Le upu a le Atua na aumai i le nuu ae a fou vale le nuu. Lea na faatafea ai, faatafea ai Iuta ia i Papelonio. O le nuu na fetalai le Atua, o le, o le a, o le feagaiga masima i lona aiga, le aiga o Tavita, le aiga lea o Tavita. Le i ai le nuu o Iuta. Ae a, fei ai le feagaiga masima, la le ua ave e le Atua tiai. La le ua tiai o le lapisi. Le lapisi Papelonia. La le ua tiai ai le feagaiga e fai ai se aoaoga lelei. Ae a oina ana laulau foi e le Atua mea ai luma o Tanielu. Haleluia, luma o tagata vai ia Tanielu, Sataraka, Mesako ma Apeteniko. Ae a, fiu e leai ma ni tagata popoto i Papelonia. Ua tau mai e leai ni tagata popoto, leai ni tagata atamamai, o a mea o faamoemoe i ai. Pau lava lea o le tagata na faamoemoe i ai. Pau lava lea o le tagata na ave i ai le faamoemoe o Nepukanesa, na ave i ai le loto atoa o Nepukanesa, o a mea uma ua aumai le Atua e faamatala i Tanielu. O a mea aumai e le Atua, e le mafai e se isi na faamatala na o le atalii ma le afine o le Atua. Le o lo o laulau i ai e le Atua lona tamaoaiga meaai faaleagaga i luma o e ita mai Papelonia. Haleluia. E Iosefa, tatou toe vaai atu iā Iosefa. Tala lea na fai e Farao, O ai se tusa ma le tagata lea? Fai mai Iosefa, mai le tupu, o mai pau la le, o le, o le a la se faiga, o le a la se faiga o lenei, o le a se faiga pe afai o le o tau mai o tausaga oge e fitu ma tausaga mau e fitu, o le a la se faiga e faalogo. Faalogo i le talanoa a le tagata. Te laulau mai mea ai ma au i matauli e ita tele e leai lava se isi Atua na o Farao lava o le Atua i loto ia o Aikupito. Aleluia. Fai mai Iosefa lau afioga le tupu Farao, Ia toafia e Farao se tagata poto ma se tagata atamai, se tagata e i ai lona malamalama, na te faasoaina le tamaoaiga lea. Aua ne i maumau mea a le Tupu, aua ne i maumau le tamaoaiga, ma ia faasaoina Aikupito ma e sulu mai iā Aikupito i aso o le oge, e fitu tausaga oge, e fitu tausaga mau. Tausaga ia ua i ai le manuia i totonu o Aikupito. Haleluia, e fitu, faatino loa, fai ni mea e sefe ai le oka le poto a laulau mai mea ma mea ai ma i tatou i luma o e ita mai. O faalogo atu sole le a mafa'i le matuā leai ma se tagata, na o le tutū o te faataulaitu, tutū e popoto, vaa faatau o i latou uma o e maua le atamai totonu ai, matuā leai se sigalekoko. Sole, o fea tatou te maua ai se tagata pei o le tagata ua i ai le agaga o le Alii? Ua i le tau mai e iloa lelei ae e iloa lelei a le tamaloa e le agaga o le Alii. Ua i ai le agaga o le Atua. Fea maua ai se isi tagata e tusa ma le tagata lenei? E leai la se isi. Ua faaali atu e le Atua, o oe lava e te faia nei mea uma. E fai oe ma kovana o Aikupito, na o le nofo alii lava ou te sili ai ia te oe. Lau mama lea ua koko atu lou lima. Tuu mai lou. Nati. Sau. O le afiga le faifeau kingi lea. Ave mo oe, fai ma maua va. Hallelujah. Praise God. E te pule i le nuu atoa o Aikupito. E leai se isi e sii se lima po o se vae pe tautala i se upu. Ua na o oe. Na o le nofoalii ou te sili ai ua ke'i le tamaloa. La e taofiofi a le olaga faelele a la e sao lelei ai. Ese le manaia. E a sau vaai le laulau maiga o mea ai i le soifua ma le olaga o Iosefa. Ua taumasoasoa o le faasoaina o le tamaoaiga ma le faailoa atu o le Atua i lea itu ma lea tafa o le lalolagi i ia ona taimi. Faauuina le tagata e tautala, faauuina e savali, faauuina e fai mea uma e viia ai le suafa mamalu o le Atua. Viia le Alii i lenei taeao. Ia faatalofa atu i lou aiga Ula Faleni, talofa i le agai mai. Ia ua tatou i ai i le faaiuga o le tatou polokalame. Tele mea na e te fealuai ai. Ia e alu ma lou talitonu ua laulau ia te oe. Uma lau tatalo i lenei taeao, uma foi sau lotu. Haleluia, afai foi e le i fai sau tatalo, ia, viia le Alii, lea ua ta i ai le faasoaina o le talalelei a le Atua. Tusa lea ua e ai fua ae te le i, ae te le i tatalo. A, te le i tatalo e faafetai atu ia Tama, lea ua aumai fua e le Atua ia le faamanuiaga mo oe, viia le. Whatever time that you wake up and I wake up, fai se ta tatalo e faafetai ia Tama. Faafetai mea uma, viia le Alii, faafetai i le Agaga Paia ua tatou maua e le aunoa o se malosiaga lea tatou te malolosi ai i le taua o fai nei. Faamanuia le Atua ia te oe lou aiga. E te laulau mai mea o le lauai maau i luma o e ita mai. Ua e faauiina lou ulu i le suauu Meleane Foluena talofa ia agalelei atu. Faauiina lou ulu i le suauu ua taumasuasua lau moni e mulimuli mai ia te au le agalelei ma le alofa i aso uma o lou ola. Ou te nofo i le fale o Ieova, fale lea o Ieova. Ia e faalogologo pea i le mamalu o le Atua ma le matagofie o le Atua ma le silisili ese le faauuga a le Atua i taimi uma o soifua ma tatou ola. Tama, o Iesu Keriso le taunuuga o ia mea uma. Le faauuga tō mai na e fetalai, auina mai le Agaga Paia e ala i le suafa o Iesu Keriso. Lea matou te aai ma feinu ai ua taumasuasua a matou faatasi mai. Fesoasoani mai. Taitai matou i le aao laveai ma le aao faasoa o lau afio. Faamanuia i upega tafailagi, tafe atu, tafe alo ai foi se tasi e afe ane ma faalogologo. Ia i ai le manuia o lau afio. Ia i le pai a lau afio. Fetalai sili le agaga o lau afio i mea uma i iu atu mea uma i lou viiga ona o Iesu i lenei taeao. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia alofagia le Atua lenei aso ma polokalame o i ai tatou fesoasoani mai le Atua i mea uma. Ia tuli mai foi le aso o le 42 agai atu ai le tatou polokalame ai mainu e mamao le ala. Ia ia manuia le agai atu i tiute ma faiva e le gata foi lea le tatou faatasi atu le manai. Manuia le laulauina le faatauga manai lenei taeao a le le malu taeao faaleagaga. Ia ia le Alii o le tatou polokalame na faamanuia tele le Atua o Iesu. Amene ma amene.